Ba tribal dorapet thakrapet nang pusi Karbi Anglong a-Semson Pu Singson Sengpi ilitum aphan nangthik pitekang nanglang. Si ladak abangke nanglitum ta chematha me. Je ladak abangke nanglitum kengsangso atum kepedotong keme ma mate itum Karbi hiyan ma. Non abangke nelitum bahin dolang bang throk, bang sirke bang bong pen. Lasi nanglitum aphan choningrilo, nelitum non hala Phelangpi la zero point along tame nanglitum abang hadak abangta tovar karangkha do poti pu. Lasi nanglitum aphan nelitum choningri kangtung abangke nanglitum voilem abang nelitum klem nangnelo, mane soluk sodak abang klem nangnelo. Ilitum ladak non choche junje along abang le ilitum armu chitura, nelitum ta nanglitum jongsi dolo pute nelitum ta ning chithepo, nelitum ta iphi chiru abang chiru irelo. Apotsi nelitum dothi ma labangso kechoche junje abangke nelitum ke chunche tik abangke nelitum ke ingni thipo. Kali pulo tangte ilitum nipet throk akechoche kejunje abangke ilitum jongsi soluk sodak atum aphan pajap rolo pulo tangte kaprek atum aphan anu chokpo, ilitum aphan abangke bang aphi nangkirilo, kosonsi nangkiphi longdakji ma pusi kamathalo. Apotsi nanglitum aphan choningri, nanglitum social media pachingdak non, lasi nanglitum hadak kedo a-Karbi asongja posongja pi atum aphan ta ladak le vangra. Ilitum ladak abang anuttin ta pekar ong chivan krai ra. Ilitum arnisi ni mani ni thom bake ilitum hem rit chi-o pen labangso kachisong along nanglitum ta nangchidom nang ra, ilitum chisong ra pen nang, kangchir ta chechak ra pen nang. Athe ilitum ta nipet throk ke chechak-elo pusi nanglitum arnisi ni ke labangso along nangchidom nanglo. Lalo pulote ilitum akemang plengpo. Non bang throksi abangke Guwahati si ponlo pusi pu, nelitum ta Delta along lo mona pilo. Guwahati Medical College alongsi alanglitum aphan selangbom pusi pu. Boithe setame alanglitum aphan selangbom pusitame non nelitum bahin dolang. Nelitum bahin lake Juna Sing Rongphar pen neli Lipson Kro dolang. Lapen ke nelitum mona cherap dun dolang. Alanglitum tame nelitum alongsi dolo pusi ning chethelo. Lasi kadokave aphan ta neli choningrilo. Nanglitum abang suluk sodak atum abang hepajap nangnelo, ilitum ladak choche junje lo male armu chitu nang, ladak abang ilitum iphu, iphu ichap sutok, ekdom imbak lir. Ane itum chepaklang lo nang choche junje armu. Lalo pulo tangte, ilitum abang Karbi Anglong Autonomous Council ta, alangli ta vangve jokje, lapen ke Assam State Government ta alang Himanta Biswa Sarma ta vangve jokje. Lahelo neli nanglitum aphan chiningri abang ke, nanglitum aphan prapjin pen, kadokave a-Karbi ta ladak le vang lapdoi. Songja, Songja punoi, lapen havar pen kevang arat punoi sitame ilitum non kachetheklong abang ke, la-an abang ke ing-arplir nangnak lang. Lasi la-an sose ta. Lasi la-an sose ilitum chetong nanglang. Pi apotsi ing-arplir le. Oh, ilitum labangso kachesong jongsi kibop lo pulo tangte, ilitum mo ta ilitum chesong hai abang avelo, klem hai abang avelo. Lasi ilitum akachesong ke jakong nai pabo abang si keklem. Voiphit setame, arnam nangkerap. Kethanji atum dolang, sela atum mane lam pathan pon thulo na. Oh, neli abang ke isi thihek pen kapachini.